Dan dernie epizod Ansam Moris. Ena sa zoli bwat la. Ladan, zot pou trouv bann lanvlop. Ti koumadir, mo pe tann dimoun viv sa. Imin pa merit viv koumsa. La, li enn moman kot zot pou bizin kre zot bann group. Drwa imin kisannla ena? Bonzour, bonzour. Bonzour. Finn manze gramatin? Re, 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 re. Bonzour, bonzour. Bonzour. Magnifik, ki manier? Sa va? Avek pa tro kone ki pou deroule, koumadir, exakteman azordi, dikou. Wi. Pare pou viv. Azordi la, bann zafer la pe koumans vinn serye la. Setadir, azordi nou ena enn atelie dekritir avek Shenaz Patel. Kan mem kone vinn prezan dan Shenaz Patel, se te kan mem kiksoz ki mo ti anvi, parski se bann dimoun ki sirman, mo dir mwa, ena kiksoz pou aporte. Alor, avan ki mo donn zot plis indikasion lor zot atelie zordi, bann riposter ena enn ti mesaz pou introdwir lazourne. Pledwaye, se enn mwayin pou fer amelior bann sitiasion inzistis dan nou sosiete, sirtou konsernan bann lalwa. Pledwaye, nou fer li sou diferan form. Se atraver lamizik ki nou kapav kaptiv latansion maximum dimoun, li permet kominike e touletan nou servi lamizik pou pas bann mesaz angaze. E pledwaye teknik pa sifi. E atraver lar, nou tous emosionelman popilasion an zeneral, ziska ariv a lobzektif dan enn konser pou rasanble lapopilasion an zeneral. Sa video la anons bien lazourne, parski zordi zot pou swiv zot atelie ekritir avek Shenaz. Mo apel Shenaz Patel, mo zournalis, ekrivenn, e mo travay, anfet, se ek bann mo. Extra kontan partaz sa lavantir la. Mo panse li port bien so nom, Ansam. Se enn proze ki mo trouv siper eksitan e inovan, anfet, parski nou pa gagn souvan lokazion fer sa bann zafer la ansam, alor ki nou ena enn sosiete, nou ena enn pei pou nou konstrir, e sa nou pou kapav fer li zis ansam. Donk, mersi ki zot la zordi. Kan mo aprann ke se Shenaz ki nou mentor, se enn lakontantman, parski vremem, li kapav ed nou sir plizier aspe, e sirtou, mo panse li fer. Eski zot inn pare? Wi, wi, wi. Ah. Shenaz, nou pare? Nou ale. Ale. Shenaz, lekip, lekip Shenaz. Aster ki bann prezantasion inn fer, bann ti poul, nou bann rezidan, avek nou mentor, pe diriz zot ver nou baz seremonial kot bann kiksoz serye pou koumanse. Alor, Miss, ki nou pou koze zordi? Donn zot lemwayin, donn zot maximum, pa met zot okenn limit. Pran letan ekoute, poz kestion si bizin poz kestion, et cetera. Eklersi tou bann dout ki zot ena. E o final, zot pou kapav dir ki zot inn fer enn atelie avek Shenaz Patel. Alright? Lekritir, se enn atelie permanan, anfet. Mo pa kapav dir zordi ki, vwala, mwa ki Shenaz Patel, donk mo konn enn ta zafer ki zot, zot pa kone. Mo lavi kotidienn, se nou latelie, e nou pe touzour pe aprann ekrir toulezour, toulezour, nou pe touzour. Donk, mo pou demann zot, lor ki zot pe anvi travay, anfet. Mwa, par rapor a maket ki nou gagne pou koz laviolans. Laviolans? Wi. Wi. E vi ki mo'nn viv li. Ena enn par zistwar personel, anfet. Non, se mo zistwar personel. Dakor, ok. Inn pran nou pou ki nou lavwa bann dimoun ki pena lavwa. Me lor sa sante la, mo anvi mo lavwa ki pa ti ena lavwa avan. Ok. Eski to panse ki ena dimoun ki pena lavwa, anfet? Ou alor se bann dimoun ki silanse? Ofet, se matin, dan nou latelie avek Shenaz, li'nn tourn mwa a 360 degre. Anfet, parey kouma nou tou isi, nou pa ti forseman kone dan kwa nou pe anbark nou. Me lefe ki, koumadir, nou gagn lokazion lir enn bann temwagnaz, ekout bann temwagnaz de zot personn, koumadir, nou resi met nou dan zot plas. Savedir, mwa, par rapor a drwa imin, mo'nn al li dan enn direksion mari drastik, me mo pe koz de dimoun, de dimoun ki pe koze de kominote diferan dan Moris. Ok. E enn ki pe trouv enn zafer dan enn manier, e kot, koumadir, li pe dir seki li viv, kouma li trouv enn bann lezot kominote, dan ki li'nn grandi, ki li'nn fer, ki li trouv sa bann kominote la koumsa. Donk, to le al lor diskriminasion kominal. Wi. Se sa? Ok. E la, mo'nn bien servi lasemenn dernier o nivo de lemosion e mesaz ki mo anvi pase, ki li otour sa bann size la, ki li dan lavi an zeneral, se ki nou bizin elve nou konsians, ki nou bizin edik nou, ki Pou koumanse, mo pou fer zot ekout enn sertin nonb sante, anfet. E ena bann sante ki souvan zot angaze, san ki nou ti pou forseman klas zot dan sante angaze, me ki parfwa zot ankor pli for. An zeneral, souvan, mesaz la, li pas for kan li rakont enn zistwar. Donk, premie sante ki mo ti anvi fer zot ekoute, se sa, ki, bon, se ena dimoun inn fini rekonet depi so bann premie not. Se enn sante 1981. Ekout, ena dimoun ki pa konn sante la? Non. Ok. Mo'nn deza tann li plizier fwa, me zame mo'nn pran letan asize, ekout storytelling la, ekout zistwar deryer la. E zisteman, to'nn itiliz enn mo la ki mo panse inportan, se le storytelling, an fet. An vre, nou ti pe al vreman sur, vreman, me sa bizin, me sa bizin, me sa, me vreman, il y avait laspe ki Shenaz inn dir ki mo trouv mari interesan, setadir le storytelling osi, ke nou pa pe sinpleman port enn mesaz, nou pe rakont osi enn bann zistwar. Parfwa, nou gagn linpresion ki nou bizin dir dimoun kare, kare, ala sa ki to bizin panse, sa ki mo pe rod dir e tou. Me anfet, dimoun pa kouyon. Ena bann zafer ki dimoun konpran, e mo panse dimoun pa kontan kan pran zot pou kouyon. E mo'nn gagn sa diskision la ek enn dimoun ki mo pou pas so sante an deziem. Mo panse tou dimoun konn sa sante la. Koumadir, latansion prinsipal, li lor so leta, setadir blues. Kan nou koz blues, se plis par rapor a, koumadir, leta interyer enn dimoun. De sa, li degoulinn plizier laspe sosial osi, ki paret an segon, me ofet, fokalizasion la, li depan kouma nou ekout li. Mo fer zot ekout enn trwaziem sante ki ilistre sa osi. Ki pe koze dan sa sante la? Ladrog. Wi. Me sante la dir 4 minit 10. Pena enn sel moman kot li dir ladrog ladan. Wi. Parfwa, seki to sizere, li kapav osi for ki seki to pe afirme. Mo pou fer zot ekout enn lot sante ki la vinn de La Réunion. Donk sa, se Françoise Guimbert, ki osi apele, zot apel li Tantine Zaza. Li inpe konsidere kouma la marenn di maloya La Réunion, e sa sante la inn sorti an 2003. E zot konn larepriz, efektivman, ki Saya inn fer isi an 2024. Ofet, sa sante la, li fer mwa pans, se lasosiete ki nou pe viv, ofet, de nos jours. E dikou, kan mo pans sa, enn soz vinn dan mo latet, se sak zako protez so montagn, kouma nou dir. Me sa fer mwa pans sa. Zimaz, proverb, tirandann, tousala nou kapav servi, efektivman. Mo'nn dekouver ki dan lekritir, pena okenn lalwa, pena okenn mars a swiv, se dapre le feeling, se dapre twa. Ena bann zafer ki langaz kreol veikile, ena bann zimaz ki li kree, ki prop a langaz kreol, an fet, ki pa existe dan lezot langaz. Mo ki mo kontan dan kreol, langaz kreol, se lakorite. Parski se enn mo ki mo pa kapav tradir li direkteman dan enn lot langaz, an fet. Dan lakorite, ena enn parti, kouma dir, lakor, ena enn parti lamitie, ena enn parti soutien, ena enn parti, ena enn ta zafer, an fet. Me li dan enn mo. Mo fer zot ekout enn bout enn lot sante ki pou mwa tre anblematik osi, e montre kouma, depandan kontex kot nou itiliz enn sante, kouma li kapav sanze, an fet. 1985, Bruno Moken, kot li dir, donn mwa enn koudmin pou ris sa saret la, mo bizin travers dan enn karo lalwa, enn karo lalwa, lalwa ki pike. Anfin, li pe deroul enn zistwar par rapor a la difikilte, an fet, de la vi kotidienn, me an mem tan de la solidarite. Lane dernier, pou lindepandans, selebrasion lindepandans, UBP, ki enn konpagni prive ki fer siman, fer beton dan Moris, inn desid pou repran sa sante la. E li, pou mwa, li interoz mwa lor la responsabilite sosial de bann artis, an fet. E mo panse se enn zafer ki nou tou konfronte plis ou mwin a sa. Dan ki mezir nou bizin viv antan ki artis, me an mem tan, ki konpromi, konpromision nou fer antan ki artis, an fet. Reaksion. Degradasion. Non, tou sinpleman, hein, li redir pwa ki ti ena dan sante la, mesaz ki bizin pase. Pa kone, pa kone. Pe koz beton, an fet. Wi, pe koz beton. Mo fer zot ekout enn lot sante, an franse set fwa si, de Francis Cabrel, ki pa partikilierman rekoni kom enn santer angaze. Mari for sa sante la. An fet, li koz limigrasion, li koz linzistis rasial, sosial, ekonomik, li koz bann kriz de banlie, li koz laviolans. Me li rakont plin zistwar, an fet, e ki fer nou pran konsians de sa, parski... Wi, se bann zoli metafor dan text la. Par exanp, li dir koumsa ki li lev, kouma dir, soley inn lev avan li. Wi, donk, exakteman. Ariv enn moman, kouma dir, donk, li gagn tan dan, li ti bizin leve pli boner, me finalman, to gagn, to konpran ki se sa, an fet. Wi, exakteman. Mari zoli, wi. Intéressant. C'est quoi le titre ? Saïd et Mohamed. Saïd et Mohamed. Li dir koumsa, mais de toute façon, personne ne t'aide quand tu t'appelles Saïd et Mohamed. Ouais, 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 ouais. E li parl di rasism, me a okenn moman, li pa dir nou rasism, an fet. Me nou konpran. Atraver enn storytelling, e san et fransman tre direk dan to bann mo, to pe resi tous leker dimoun, e sa, mo trouv sa interesan. Kan enn sante reisi, hein, li exakteman kouma nou pe pran enn ti ros la, nou zet dan sa larivier la. Ros la, li pou koul vit, me deryer li, li pou kit sa bann ripples, sa bann onn, sa bann eko, li pou fer eko kot bann dimoun, li pou fer zot resanti enn zafer, rapel enn zafer, ki pou kit sa bann eko la kot zot pou, parfwa pou lavi, hein. Be, kan latelie la inn fini, latet inn koumsa, mo'nn ekrir enn ta kestion. La, dan deziem parti, mo espere gagn bann repons ek enn direksion. Pou mwa, fransman, pe inport kouma li tous dimoun la, ki se swa li santi enn solidarite, ki se swa li santi enn laraz, ouswa li revolte, ouswa pe inport kisannla ki pe ekout li isi, me pourvi li fer enn deklik. Wi, fo tous limin. Wi, wi. Se sa, an fet. Se sa. Se sa ki so challenge ki magnifik, an fet. Extraordiner, kan to santi mem zafer, ena enn fraz, ena enn mo, ena enn zimaz, ena enn... Ki fer twa pran konsians. Wi, sa zafer la, wa! Parfwa, nou anvi dir enn zafer ki, kouma dir, paret iniversel, me se le singilie ki kre liniversel, an fet. Enn zistwar, enn dimoun, rakont zistwar sa dimoun la, enn lazourne dan lavi sa dimoun la, enn zafer koumsa ki nou fer apel a enn ta de bann zafer ki sosial, ki ekonomik, ki politik. Wi, li paret konple dan seki li ete. Apre, kapav ena, kouma dir, enn temwagnaz. Sa, li, pou mwa, li enn temwagnaz. Wi, wi, wi. Zot pe travay lor ki tem? VIH. Ena Kelly ki avek nou osi. Zot a kat? Wi. Wi. Ok. Mo met li zwe. Wi. Ki to anvi dir par rapor a sa text? Wi, dikou, an fet, li enn temwagnaz kot enn fam pe rakonte ki so mama inn aprann par enn lot dimoun ki li ena sida. E so mama inn vinn devan so laport e so mama pa ti anvi asize. Li propoz li, li donn li enn tas dite, li zet tas dite la devan li. Li dir, "Mo pa pou bwar, mo pa pou manze kot twa, mo mem pa pou asize." Ah wi. Wi, wi. E, wi, dikou, li parti, li ale koumsa, li dir, "Wi, pa vinn kot mwa nonpli," kiksoz koumsa. E an gro, sa, se revoltan kan li enn maladi, kan pran kont, kouma dir, antouka, ena enn mwayin pou viv ar li. Wi, kouma dir. Toutafe, wi. Wi, wi. E dikou, wi, se sa revolt ki sa inn provoke la, ki mo panse mo sey channel, kouma dir. Ok. Wi. Wi, santi, wi, gagn so feel, an fet. Ok. Wi. Seki mo resanti, mo realize, se ki sakenn dant nou, nou ed nou prosin pou enn koz, sert, me ki nou pa, kouma dir, an konpetision, kot nou pou dir, "Wi, be mo pou sant pli bien, mo pou fer tel kouple, mwa." Non, se vreman enn partaz. Sa ti group kot pisinn la ki pe fer, hein? Lefe ki, kouma dir, to pe dir konpa la, be enn mari mo, konpa, wi, mo pa pe resi ar konpa la. E mwa, me zisteman, me ti met li dan le text. Kouma dir, twa, Francky Vincent, ki to'nn fer? Non, fransman, ta, se enn riye. Voilà. Non, nou dakor. Non, me nou dakor. Ki bout to pe dir? Ah, to pa ankor konpran. Non, to pa ankor konpran. Atann. To konpran toutswit la. Sanz model. Ah ouais, ok. To konpran? Ok, se de mond diferan. To konpran sa larout ki mo personaz pe pran la, e apre. Ben ouais, servi li. Servi li kareman. Nou pa letan similie, silvouple. Non, je vais faire. Dakor. Sorry. Sa va fer rantre konpa. Zot pe travay ansam tou le trwa? E Mwa, mo travay ek li, mo travay ek li osi, me lor de proze diferan, non? De, twa, to lor ki tem? Violans, drwa. Wi, violans. Se sa, e twa? Sex stigmatizasyon. An fet, pou dir, dimoun la pe poz so leta, so leta pe dekrir inpe, ben, bann zizman, se inpe kouma enn etiket. Kouma mo santi mwa andan? Ena enn laper ki pe swiv mwa, mo pe bizin kamoufle, et cetera. Se vreman dan sa faz la li ete. Apre, ena refrin, ki mo pa ankor kapav poz zafer lor refrin la. Apre, ler mo dir koumsa, apre premie refrin, pou ena enn tranzision kot dimoun la pe koumans sorti dan sa negativite, pe koumans gagn konfians dan li, li pe koumans grandi, pe koumans anvole. Ki amenn sa deklik la? Ki amenn sa deklik la? Sa mo pa ankor poz mwa lor. Sa mo pa ankor poz mwa. Bizin zwenn la, parski zot pe rod enn tigit galoupe avan zot marse, an fet. Ah, ok. Zot pe rod al par rapor a lamizik, alor ki zot pa ankor totalman kler lor. Ok. Zot bizin dabor bien definir lor ki zot pe rod rakonte e ki manier zot swazir pou rakont li, an fet. Bann a priori ki mo ti ena par rapor a lekritir, se, mo plis apel sa sirtou bann gro difikilte, parski mo pa ti pe kapav vremem konekte avek enn bann parti de la chanson, o nivo melodik. E se touzour inpe le ka. La, a se stad, ena de zafer ki mo le regete avek zot. Se nou lor lekritir zot text la. E klerman, sertin dan zot, zot pe al deza ver lamizik. E mo panse nou bizin fer enn poz e fer le pwin lor vremem ki zot anvi rakonte a linteryer de sa kat tem la. Alor, group VIH, Damien, Moksha, Nabi, Kelly. Dan seki dan bann text ki, koumadir, nou tou nou ena, se plis par rapor a la, nou bizin sansibilize. Alor, gender violence. Listwar, se kwa? Ki to pe anvi rakonte? Se sakenn ti pou ekrir par rapor a enn tip violans. Voilà, enn personaz. Enn personaz. Eski zot pou reysi dan enn sante, 3 minit, 4 minit? D'avoir kat personaz. Rakont kat zistwar, an fet. Mo trouv dan kote violans, sa, koumadir, striktir parkour la interesan. Ok, nou pas a drwa imin. Le but, se de rakont enn zistwar ki pou koz lor de dimoun ki sipozeman ne lor mem later, ki ena bann mem drwa, me de par kot zot sorti, zot pa trouv bann zafer lor zot kamwad parey, koumadir. Zot pe anvi koz diskriminasion kominal, etnik, e fer li atraver enn dialog. Enn dialog, wi. E sa, se extreman interesan, an fet. Stigmatizasion. Parey, nou pa vreman definir enn flo de travay, nou ti ena bann text, e la mem, nou avoy nou kamwad, e la nou diskit lor la, me Parski stigmatizasion, li vast. Exactement, exactement. Donk, nou kapav bizin deside ki zanr de stigmatizasion, deza, de un. Moi, c'était un peu plus LGBT, mais, ouais. Me mo le res vast ase dan mo manier ekrir. Ok. Se bizar ki mo pe dir, petet. An gardan apepre bann mem emosion, savedir mo santi zizman lor mwa, anfin, regar dimoun, et cetera. Mo panse se la kot nou rezwenn nou inpe. Swa ki poze pou zot, se eski zot le fer enn zafer ki zeneral e kouver plizier tip de stigmatizasion, ou eski zot le al lor enn tip de stigmatizasion? Se sa premie kestion ki zot bizin rezoud. Se vre ki nou kapav abord bann size diferaman e ki se sa zafer ki ansam la, ki nou bizin travay e ki, koumadir, inpe, nou bizin aprann inpe, koumadir, kouma pou inkorpor lide enn dimoun, enn lot dimoun, san pou otan vreman efas nou lide personel osi. Donk, se ti vreman enn vre challenge. Donk, se ti sa vreman inpe ki, koumadir, mo ti inpe apreande. Ok, super. Pou lezot travay. Mersi, an tou ka. Mo bizin ki dan lasemenn, zot avoy mwa zot text final. Ok, dakor. Zedi. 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 Wi, zedi. Tande la, zedi la. Mwa, li to pa pwint ledwa, to mem to ena drwa pou fer la. Wi. Boukou travay devan zot. Merkredi, sa ki. Vi ki nou an kominote, nou ansam, pa kapav enn dimoun pa rann seki bizin dan le deadline. E d'où le fait ki kouma nou fini gagn bann dimoun, ok, twa to pe fer sa parti la, donk on te donne tout ce qu'il faut, on te donne tous les ingrédients, e sa dimoun la ki pou fer kari la. La nou pe nek klotir sa atelie la, e nou kapav dir Shenaz mersi pou tou seki linn fer. E mo vreman bien kirie pou trouve ki, pou resevwar zot bann text. Tchou! Fini pou zordi. Enn lazourne otour sibtilite lekritir ki'nn fer leker nou bann rezidan kontan, ki'nn nouri zot lespri e fatig zot latet. Mwa tre strese, parski mo ena linpresion mo pa gagn boukou letan, me anmemtan mo tre konfian parski mo pa santi mwa tousel e mo panse kan nou pou asize, nou pou fer li, zafer la, li pou vini e li pou vini bien. Nou pe kontigne avek laklotir de nou lazourne. Donk, deza, mo anvi dir zot enn gran, gran mersi. La, seki mo ti pou kontan fer, se, piski zordi zot inn explor zot bann text, zot inn konpran inpe pli bien ki zot pe bizin konstrir bann zistwar, mo propoz zot enn tipti miz an mouvman ki pou alie zot text ek zot lekor. Enn, de, trwa. Ebe, mwa osi mo anvi bouze. Mo espere ki zot inn pas enn bon lazourne. Sa se mo mouvman. Mwa osi mo pe partisipe. Semenn prosenn, latelie lamizik avek Emeline Marimoutou ek Samuel Laval. Pou lasemenn prosenn, Mo osi pe extra strese parski zame mo pena enn experyans, genre, vreman mizikal kot mo fer bann repetision e tou avek bann dimoun dan le monde de la musique e tou. Donk, pou mwa, li pou vreman tou nouvo. Donk, lasemenn prosenn, pou ena seans mizikal avek Samuel Laval, avek Emeline. Zot pou ena enn sesion coaching avek bann la. Bann zafer pe avans vit, mo kone ena boukou pou fer, me nou tou ansam, ek mo trouve kouma zot soude, kouma zot ed zot kamarad, ek mo sir ki zot pou reysi, e ki zot pou dir bann zafer ki pou magnifik, ki pou ena plin sans, plin pouvwar ladan. Kapav aplodi zot pou zordi. Me zedi tanto, nou gagn ti panik dan baz. Zordi, mo gagn boukou difikilte kre lor rezilians. Li devie sa, kouma dir, viziel la, li devie sa kamera la, depi lor problem sosietal, problem sistemik ki ena. Savedir, li osi sou-antann ki, kouma dir, se to responsabilite pou gard rezilians, pou gard lespwar, ek san kestionn enn sistem ki pe gard li dan enn loop. Sinon, efektivman, mo konpran ki to pe dir, mo konpran ki zot pe dir. La pou bizin zis kalkile, parski nou pena boukou letan. La chanson devra être écrite. Si le deadline, nou gagn enn tipe plis, pa ti pou mal, parski azordi pou demin. Nou tom dakor lor striktir la. Eski nou al lor mem striktir ki ena enn dimoun ki pe koze, apre laper vini, apre lespwar? Be non. Nou kapav rakont nou zistwar kouma li ete. Get parey kouma mo ti fer, to rapel mo ti fer enn kestionnman anba, komie ser pou anba later, komie dant nou pou gagn kou san tape, komie lidantite ki touzour dan lilegalite, ki lavwa ki lezitim, ki lalwa pou bann viktim. Li kapav zis terminn par sa ek li konklir tou nou zistwar, kapav res preske parey. Nou zis sanz bann trans kat bout la pou avoy enpe, pou zis fer plas pou sa, ofet, petet, mo dir, de sertenn fason. Ok. Dakor. Mwa, mo pa pou toutswit dir non ou wi, parski mo bizin gete si li pe rant dan sante la ou si mo pe resi fer enn, si dizon zot fer enn sante ki mo pa pe slame, mo bizin sant li. Ok, mo pou rod so zafer toutswit. Me dizon, par exanp, kan mwa, mo ekrir mo text, mo fer li par rapor a lamizik. Osi pou mo kone komie letan mo ena. Wi, good. Wi, de tout fason, sa se bann mini azisteman, anfin, mini azisteman. Ouais, enn temwagnaz ki dir mo lede. Teknikman, me 100 %. Ale, right. Non, non, Juanito, personn pa pou ekout sa lor la. Pe rekord, mo dir non. Zot tande, non. Zot trouve, mesdames et messieurs, mo adres a zot, zot trouve, zot manda enn group pou sanz mo text. Mo travay ziska 6 er di matin. Violans verbal. Violans verbal. Mo al plore. E ta pa plore, pran kouraz. Dan prosin epizod, Ansam Moris. L'objectif de la journée, c'est que tout le monde se connecte à travers la musique. Kareman, kouma rantre, mo nek trouv lasenn. Si zot inn fer slam la net. Enn langaz mo pa konpran, la mo bizin gagn direktiv pou mo kone kot mo kale. Vreman, la mo strese la. Mo ti bizin la. Mo ti kav enn lot plas.